Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 26 tarík Okthubor 2021, mongolbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúlunore. Onorár fúañti así añí Aisha. Foóilar cúrut sai aijjar RBCr hóboror surhí. Cín adde Racia dorot bonóile hól óibo Ruáingar muckilat. Militeri hókumotor bicí zani nuksani óiye dé edde noiya gorí cóinno sóorit gólon homi giyói dé héçe bútore sóorittú fencon faiya cóinno ókkolor muhtáj óiye militeri hókumot. Bidecór hóboror surhí. Sudanor mazé aam maincór neta ókkolore bon gorí félai dé híyanor hélaf hórtal gorér ázar ázar maincé. Hóboror tafsil. UNor Hefazoti Jomhuriyar fañssán parmanent membar dec ókkolor dilor obáfe Ruáinga adde Filistinor mosola ín lotki roiyé bóli Bangladecór uzire hárja Doktor A K Abdul Momene hoiyé. Tañí húlasa gorí hoiyé dé ki bóli hoilé, Cín adde Raciaye sailé Ruáingar mosola yían hól óibo. Roibare Bangladecór razdánir Jatiyo Pres Klabot United Nation 2021or din manaibar cóbar uggúa mocorat uzire hárjaye hotá yían hoiyé. Doktor Momene hoiyé dé, Hefazoti Jomhuriyar fañssán parmanent membar dec ókkolor bútottu honó ekkán dece nosaádde óile United Natione kissú gorí nofare. Híyanor zoriya Ruáingar mosola adde Filistinor muckilator hól noór. Uzir gúaye hoiyé dé, United Nationottú nizor honó takot nái. Yíanor takot óilde membar dec ókkol. Híyanolla bóli añára lotki roiyí. United Nationor fañssán parmanent membar dec ókkol óilde Amerika, British, Racia, Frans ar Cína. United Nationor mazé honó mosolar baute haruwai fac goittó sailé Hefazoti Jomhuriya íbar parmanent membar ókkolottú rozamondit foóñsa fore. Ruáingar mosolar baute Hefazoti Jomhuriya íbat fec goijjé dé héndilla haruwai mazé Cína adde Raciaye hámeca muhálefoti gorí yáto beto di aiyér. Uzire hárja íbaye hoiyé dé, añára acá gorídde ki bóli hoilé, Ruáingar mosola yían zitara thorai aijjé, hítara muúnti aró dorot bonóibo. Hás gorí Racia adde Cína. Hítara dorot bonóile hálot bodolibó dé híyan geranti. Etolla añára acá gorídde, añárar mosola yían hól óibo. Source Manob Jomin. Bormar militerir source ókkol mozin zana giyé dé ki bóli hoilé, militerir tokka ókkolore abbar fura goríbolla Bormar militeri hókumote bec issá sóorittú fencon faiyé dé héndilla cóinno ókkolor uore nirbor gorér. Kiyólla bóli hoilé, macamaci lorair zoriya cóinno edde sóorir mazé cóinno bótti gorónor kucícor mazé beci asór foijjé. Lorai solédde héndilla elaka ókkolot militerir takot baráibar kucícor mazé militerit age sóori goijjíl dé héndilla maincóre sóorit wafes zaibolla militeri hókumote hóusla diya cúru goijjé bóli 2012 salot sóori hótom óiye dé héndilla agor uggúa cóinnoye Myanmar Now midiyare hoiyé. 13 bosór fán Kayin Prenet edde Irrawaddy elakar mazé mumor hátarot tái sóori goijjíl dé héndilla uggúa agor cóinnoye hoiyé dé, sóorit wafes zaibolla saádde héndilla sóori hótom óigilgói dé cóinno ókkolore hoówa giyé dé ki bóli hoilé, hítara militerit abbar cámil ódde óile hítara fencon rakí faribó. Hítarare agor tokkát wafes goríbo. Ar age faito dé hédun beton dibo. Segeng elakar Katha thaunor mazé elaka híyanore abbar militeri hókumotor kabur tole aníbar kucícor hissá hísafe yar bútore sóori hótom óigilgói dé héndilla homassóm 50 zon cóinno ókkolore abbar buáiye bóli tañí hoiyé. Militerittu neli aam maincór inkilabot cámil óilde héndilla uggúa kepten Kant Khouye hoiyé dé, agor cóinno ókkolore sóorit abbar wafes lodde yíane buzá zadde ki bóli hoilé, militerir himmotore hótara gorí dóngco gorí félai dé héndilla uggúa lorair bútore sóorilla noiya cóinno faite militeri hókumotottú muckil óigiyoi. Hítara guñça decór maincór hélaf, ar hítarattú cúde áte goná hozzon sapotar asé bóli tañí hoiyé. Sóori hótom óilde héndilla cóinno ínore sóorit lon cóbse asán óibo dé híyan hítara zane. Source Myanmar Now. Militerir fouj ókkole Sudanor ehónor Prime Minister edde Hókumotor ala dororzar ofisar ókkolore bon gorí félaiye, intarnetot góli nofare fán gorí diye, ar rajdháni Kartumor mazé zade biris ókkol bolok gorí félaiye de héndilla ham ínore ana séng goijjé bóli decór hóbora hóboror baute uziror ofise hétab gorí hoiyé. Yíanor juabor mazé cómbaror ehónor militerir ana séngor hélaf hórtal goríbolla házar házar manúic Kartum edde yíanor zura cóor Omdurmanor rasta ókkolot lami giyói. Hefazoti cóinno ókkole hítarare círa cítta goríbolla hañdani ges estemal goijjé de híanolla hórtal goróiya ókkole rasta bolok goijjé, ar thayar ókkol furai diyé de héndilla onlainot dháille de bidiyó mazé dahá giyé. Furedde thayarottú dúa uçiyóre boyar bórai félai de híya hórtal goróiya ókkole am manúic aró takotwala takotwala ar fissá félai dén honó rasta noó bóli hoói abas tuillé de héndilla fúna giyé. Militariye ana séng gorí fare héndilla hóbor ókkol foóila fozoror age Sudanottú ekká ekká nela cúru goijjé. Binnar mazamazi hóbora hóboror baute uziror ofise háti gorí hoiyé de ki bóli hoilé, Praim Ministar Abdullah Hamdokore dóri félaiye ar ekkán gufon zagar mazé loi giyói. Hókumotor ala dororzar kissú ofisar ókkoloreyó dóri félaiye bóli Facebookor ekkán postor mazé uzir íbar ofise leikké. Yíano hoiyé de hítarare hoçé loi giyói hían zana noza. Dóri félaiye de hóbor ín foilaibar baade dec yíanor demokresir ehem dhaáiye de Sudanor Komiunist Partiye Sudanor maincóre rastat lami zaibólla aros goríyore alok alok boyannama niyolaiye. Source Al Jazeera. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, ar beci sóiya de fúnoiya ókkol biyaggúnore cúkuriya. Sóhi thaimor uore fottí dinor endilla noiya hóbor faibolla channel gúare subscribe gorón ar beci beci share goríyore onno kiyóre yó saibar mouka gorí don. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.